Dai, andiamo, cerchiamo bene, dai, guarda se c'è qualcosa, dai, dai che c'è, dai che c'è, dov'è? Ah, se lo lì, eh? Brava, ma trai nassà, gioca nassà, dai, dai? brava maia resta lì seduta maia seduta brava eccolo qua fiorone libro male brava maia cerchiamo bene ancora dai bravissima maia bravissima lei facciamo un bel gioco guarda stai seduta lì zampa brava vale dai ok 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 qua lascialo lì c'è seduta maia cerca bene su funghi va pure a funghi la mia maia cerca bene brava lei dai dov'è dai dai che c'è ancora dai cerca bene che c'è dai che c'è dai che l'abbiamo trovato dov'è non c'è non c'è gira bene dai ok dai che dai buona ma che c'è brava qua guardalo farlo lascialo lì brava resta lì bravissima la mia maglia stai seduta seduta lì cerchiamo ancora un altro dov'è qua guardalo qua dov'è qua hai trovato mai eh qua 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 resta lì seduta qua seduta lì guardate che bella veste guardate che bella terra brava lì l'hai sentito ancora brava brava maia seduta brava brava brava